Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me vaatame, kuidas on võimalik ühest infrastruktuuri projektist luua mängulaadset kogemust, ehk siis mängukonsoolilaadset elamust. Enne kui nii-öelda mängu saame looma hakata ja kasutame selleks Autodesk tarkvarasid InfraWorks, 3ds Max ja Stingray, peame me omama mingit infrastruktuuri projekti. Et antud video tõesti käsitleb infrastruktuuri projekti, kuid tegelikuses võib see olla ka mis tahes muu disaini projekt. Selles videos olen ma keskendunud Saarema sillale, mistõttu olen loonud InfraWorks tarkvaraga ühe esialgse niinimetatud silla projekti. Seega, kui ma liigun nüüd InfraWorks 360 tarkvarasse, olen loonud Model Builder vahendusel antud piirkonnast ühe mudeli. Muuhulgas virtsu osas olen siis ka täiendanud mõningal määral sõiduteede paigutust ning lisanud siia ka ühe lihtsa silla objekti. Järgmiseks sammuks on seega nüüd mingi osa sellest projektist saata niimendatud mängukonsooli, kus siis juba seal olevate vidinatega me lisaintelligentsust hakkame lisama. Kuna infrastruktuuri projektid võivad olla üsna mahukad suured, siis selles videos ma piirdun ka ühe väiksema alaga, ikka selleks, et need protsessid tegevused meil mõnevõrra kiiremini läheksid. Järgmiseks etapiks on seega siit InfraWorks 360-st saata 3D mudel FBX formaadis 3D Studio Maxi. Selleks ma saan kasutada siis InfraWorksi töövahenditest Export 3D Model. Natukene pööran enda vaatenurka ja seejärel Export 3D Model. Ma kasutan ala piiritlemiseks Define Interactively V-Box ja võtan näiteks siit järgmise ala. Ning lisaks siis ka asukoha, kuhu see FBX fail luuakse. Hetkel desktop ja BIM game ning jätan selle siia kataloogi nimega IM Export FBX Save. Seejärel tuleb ka eksportida, kõik ülejäänud seaded jäävad siin vaikimisi. Nii et export. Ma tegemist on üsna väikese mudeli alaga, siis peaks eksport üsna kiirelt minema. Järgmise sammuna liigume nüüd juba 3ds Maxi, kus me teeme teatud muudatused materjalides ning loome ka lingi Autodesk Stingray nimelise beta tarkvaraga. Seega ma teen InfraWorks tarkvarakna väiksemaks ning 3ds Max on mul siin juba ka käivitatud ning toon selle eksporditud tseeni InfraWorks tarkvarast nüüd 3ds Max tarkvarasse. Selleks võtan import ja import FBX file, see on vaikimisi ka all formats all, lähen desktop, seejärel BIM game ja IM export ning klikin open. Jään vaikimisi seadete juurde, need sobivad hetkel, et current preset on Autodesk Media and Entertainment, okei. Okay. Ja seejärel on see projekt toodud mul 3ds Max tseeni. Kindlasti tasub see ka salvestada, save ja panen selle ka BIM game ja võibolla teen siia ühe alamkataloogi 3ds Max ning panen näiteks nime Saarema save. Seejärel üldjuhul on soovitav, kui me tegeleme mängukonsoolidega, et meie tseen oleks koordinaatine nullpunktis, nii et ma siin koordineerin oma mudeli ümber, valin kõik objektid, lihtsamaks ümber paigutamiseks kõigepealt grupeerin selle vaikimise nimetusega ning seejärel kasutan muu käsku ning tõstan selle kõik null koordinaati. Ja seejärel võin ka võtta ungroup. Nüüd järgmiseks sammuks on see, et üldjuhul mängukonsoolid eeldavad, et materjalid oleksid siis nii-öelda kleebitud objektide külge, et neil oleksid ka koordinaadid, sellisel juhul toimub nende materjalide reaalajas renderdamine kiiremini, efektiivsemalt. 3D Studio Maxis ma pean kasutama funktsionaalsust Render to Texture ja ma teostan seda vaid ainult nendel objektidel, mis on siis siin niinimetatud maapinna osad, seega valin ainult need objektid, nii et hooneid ega sõiduteid ei ole vaja valida. Hoian kontraklahve all ning valin need objektid, kus sisuliselt on peal siis ka aerofoto. V-ala jätan valimata, seejärel lähen rendering menüüsse ja võtan Render to Texture. Nüüd järgmine samm, kuvatakse dialog Render to Texture. Siin on mul siis valitud minu poolt eelnevalt valitud objektid. Keerin veidi alla poole selles dialoogis, kuniks näen sektsiooni Output ja siin Output sektsioonis ma klikin nupul Add ja ütlen, et ma soovin saada tervikliku tekstuuri, complete map, add elements ning see siis lisatakse diffuse color alamvalikuna. Mul on võimalik siin siis ka valida, millise resolutsiooniga need pildid renderdatakse. No, ütleme, et võtame 1024x1024. Keerin veel veidi alla poole, kuniks näen sektsiooni Baked Material. Seda me rendered texture'ga ka teeme.
ma võtan siit output into source, ei taha neid eraldi salvestada, aga siis olemas olevas tseeni. Seejärel ma valin ka keep baked materials, nii et jäävad alles ainult siis minu poolt teisendatud materjalid ning klikin nupul render. Mulle kuvatakse dialoog ning ma vastan siin yes, kuna ma soovin anda unikaalsed ID-d ja sõltuvad nüüd sellest, kus minu 13 Maxi projekti asukoht on, mulle võidakse kuvada, et seal juba on mingisugused pildikesed olemas, et kas ma soovin neid üle kirjutada, et antud juhul tõesti ma lasen üle kirjutada overwrite files. Ja sõltuvalt valitud objektide arvust, ma näen hetkel siis on minul 17, hakatakse neid pildikesi renderdama. Ning kui need pildid on renderdatud, siis ma võin väljuda vastavatest dialoogidest, ma salvestan ka enda 13 Max projekti ning järgmise sammuna ma tahan seda tseeni juba üle kanda Stingray nimelisse tarkvarasse. Stingray nimeline tarkvara on hetkel Autodeski beta tarkvara ning seda tarkvara on võimalik kasutada hetkel beta.autodesk.com vahendusel. Võimaldab ta siis luua mängukonsoolilaadset kogemust, mis tahes disaini projektile ja meie vaatame siin hetkel siis infrastruktuuri projekti. Kui tarkvara käivitada, siis ma näen ülal vasakus nurgas hetkel enda projekte ja näen ka paani templates. Paan templates aitab kindlasti meil uut projekti luua ja seda siis lähtuvalt eesmärgist. Kuna meie soovime selles projektis ringi liikuda autoga, siis ma kasutangi projekti malli vehicle ja teen siin topelt lõpsu, mis järel saan näidata projekti asukoha, kuhu see siis salvestatakse. Võtan desktop, BIM game ja panen võibolla siia alamkataloogi Stingray select folder ja panen nimetuseks näiteks Saarema ja create. Nüüd järgnevalt asutakse seda projekti looma, teisisõnu kompileerima lähte mallist, mis tõttu see võib võtta veidi aega. Aga kuna me kasutame malli, siis on meil teatud funksionaalsus juba olemas, seega selleks, et luua sellist kiiret mängulaadset kogemust, meil tegelikult kulub väga vähe aega. Nii et siin all paremas nurgas ma näen, et toimub hetkel lähte seeni kompileerimine. Kui see seen on loodud, siis kuvatakse meile üks vaateakendest. Nüüd järgmise sammuna toome me sellesse ettevalmistatud seeni sisse ka oma disaini info. See, mille me 13 Maxis siis ettevalmistasime. Selleks ma liigun uuesti 13 Max tarkvarasse ja kui Stingray installeerida, siis on võimalik lisada ka Stingray lisamenü. Ning kui Stingray on omakorda avatud, siis saab panna 13 Maxi ja Stingray omavahel nii-öelda suhtlema. Nii et meil on võimalik see info lihtsamini üle kanda. Ma valin Stingray menüüst Connect ja kui ma näen linnukest Connect ees, siis liitmine õnnestus ning seejärel ma saadan nüüd info Stingray tarkvarasse. Stingray ja Send All. Kuna mu seen on üsna pisikene, siis ma teen just seda Send All. Ka see info vahetus käib läbi FBX formaadi ning ma lisan selle faili näiteks Content ja Models Props sektsiooni. Panen uuesti nimeks Saarema Save. Link on ära tuntud, seega kuvatakse FBX import dialoog ja siin on vast kõige olulisem, et ma kasutan hetkel valikut Combine Meshes, mis siis loob mul ühe tervikliku mudeli, mis käitub ühelaadselt. Teisisõnu ta on meil liikumise tasapinnaks. Kuid mõistagi, kui ma peaksin soovima lisada intelligentsemaid objekte, need, mis siis reageerivad ka näiteks autoga otsasõitmisel ja edasi, siis need objektid ma tooksin siis eraldi seisma. Aga antud juhul piirdume siis lihtsa näitega, nii et Combine Meshes jääb valituks, seejärel ülejäänud seadid jäävad samaks import ja toimub siis nende objektide importimine, kompileerimine. Me importisime hetkel selle vaid Stingray projekti koosseisu, kuid mitte tseeni. Selleks, et tseeni seda lisada, me peaksime valima nüüd nimetud mängu tasandi, kus me siis seda infot soovime näha, kuvada. Ja selleks ma valin siin projekti struktuuris Content, Levels ja siin on mul üks vaikimisi tasand nimetusega Vehicle, jällegi mis tuleb meil siis projekti mallist, teen sellel topelt lõpsu ja siin on teatud tseeni objektid mul olemas. Kuid antud näites ma muidugi neid objekte ei soovi, seega mis ma teen Explorer paani pealt, selleks ma valin esimese objekti, liigun ülevalt alla kuni nüüd viimase kõun 9 objektini, võtan Delete klahvi ja võtan ära ka selle Wall Unit jälle Delete klahv. Nii et hetkel on mul lihtsalt siin siis üldine tseeni paigutus, mul on siin alguse peegeldus ja lisaks ka koordinaatide nullpunkt, mis tegelikult on lähtepunktiks sellele autole, millega me hakkame ringi liikuma. Nüüd eelneval sammul me importisime siia enda mudeli 13 Maxist ja selle me lisasime Models ja Props sektsiooni, seega kui ma siin keri
kerin veidi alla poole, peaks ma lisaks materjalidele nägema ka valikut Saaremaa. Kui ma teen selle ühe vasaku klikki, siis ma siin eelvaate aknas näen ka seda mudelit, võin siis vabalt eelvaate aknas juba suurendada sellele, valida mõne endale sobivama vaatenurga ja seere klikkida siin ülal paremas nurgas teha sellest uus pildikene. Aga vast olulisem on see, et ma soovin selle nüüd lisada enda üldisesse seeni, nii et vasakud nuppal hoides, ma tirin selle lihtsalt siia seeni, lasen lahti. Nüüd on veel üks oluline samm, kus ma siis soovin koordineerida seda enda mudelit selle niimetud auto koordinaatide nullpunktiga. Ja selleks ma valin ikka selle maapinna ja nihutan seda nii, et see koordinaatide teljestik paikneks just seal, kus ma sooviksin seda autot kõigepealt näha. Ja see koordinaatide nullpunkt peaks olema veidi siis minu seenist üleval pool. Ehk siis just kui nagu see auto teisinud kukuks ja tee peale. Kui see samm on tehtud, siis ma võin klikida ka siin ülal paremas nurgas. Ma näen sellisel juhul mitut erinevat vaateakend ja osad vaateaknad siis kuvavad mulle ka juba just kui seda vaadet autost. Nüüd on vaja veel valida see üldine disaini info, mis siis tuli InfraWorksist, 3ds Maxi ja nüüd siis siia Stingray seeni. Me peame ütlema sellele, et see on meie niimetud füüsikaline taustsüsteem, ehk siis sellest läbi kukkuda ei saa. Seega ma valin selle objekti, teen parema klõpsu ja ütlen Open in Unit Editor. Kuvatakse oma ette komponent ja selles aknas ma valin lihtsalt Combined sõlme ja ütlen Create menu kaudu, et see funktsioneerib kui füüsikaline objekt, physics actor. Need parameetrid jäävad vaikimisi, nii nagu ka siin paremas sektsioonis näha on. Et neid parameetrid oleks näiteks vaja muuta siis, kui ma tahaksin, et see objekt ka töötaks või reageeriks siis otse sõidul. Et sellisel juhul sellel objektil on ka mass või kaal. Hetkel ma näen, et see jääb nulliks. Seejärel ma võin selles Unit Editor dialoogist väljuda, exit ja save, et salvestada ka muudatused. Nüüd võin juba testida enda tseenis niinimetud mängulaadset kogemust. Selleks ma klikin siin ülal vasakus nurgas Test Level ja kuvatakse omaette dialoog, kus ma siis näen, et minu auto on hetkel üsna kraavi servas ja ma saan kasutada siis doppelt V ja S nuppu liikuda edasi tagurpidi. Ja pööramiseks saan kasutada D ja A klahvi. Ja saan seejärel oma loodud infrastruktuuri projektis siis ringi liikuda. Nii et hetkel ma liigun Saaremaa poole. Nii et Saaremaa, siit ma tulen. Ups. Aga olles testinud, ma võtan Escape klahvi, et sellest režiimist väljuda. Ja nüüd ei ole muud, kui luua sellest ka üks jagatav failide pakett, et seda sinu loodud mängu saaks mängida ka mõni teine osapool. Enne paketi loomist vali kindlasti ka fail ja save all ning salvesta oma seen seadet ning seejärel pööra tähelepanu property editor paanile, paletile või tegelikult siin kõrval on ka plussmärk. Klikides sellel ma saan valida siit ka deploy paleti. See võimaldab mul luua siis jagatav failipakett sõltuvalt nüüd platformist. Windows, Android, iOS, PlayStation ja Xbox. Meie hetkel jääme siis Windowsi peale ja Destination lahtrisse märin ära asukoha, kuhu ma soovin seda mängupaketti luua. Mina olen selle teinud siis BIM Game kataloogi alla ja Final. On võimalik ka Configuration panna, mis versiooniga on tegemist. Mina valin siin Release ja saan panna ka mängule nimetuse. Seejärel juba klikin Package Project for Windows ning mõne hetke pärast peaks teavitama ka tarkvaraakna allosas, et kompileerimine on edukalt lõpetatud. Packing Windows Completed. Seejärel ma teen Stingray tarkvaraakna väiksemaks, ka 3ds Maxi ning BIM Game. Seejärel Final, Win64 platform, Release ja leian siit ka Saarema nimelise mängu või siis õigemalks öelda exe faili. Kui nüüd sellel teen topelklõpsu, käivitub juba eelmainitud tarkvarades sõltumatult minu mäng. Saan klikkida siin Start nupul ja seejärel saan juba alustada sõitmist või siis ringi uitamist enda infravaldkonna projektis. Nii et selliselt me saame siis kasutada InfraWorks 360 mudelit ühes 3ds Maxi
ja Stingray tarkvaraga, et luua üks mängulaadne elamus enda loodud projektist.